Aber zwei muss ich hergeben. Die hab ich vergessen. Oha, wer schwankt hier? Was möchtest du? So, theoretisch können wir jetzt da oben, oder? Mit dem Hagel. Hat er gelangt. Bumm, abgeseilt, wie der Batman. Ja, mit seinen Bomben. So viel brauch ich gar nicht. Ja, theoretisch können wir wieder drauf. Aber man muss da mit. Und Link wird besser. Ja, Leute, ich hab schon gesehen, da war eine Kiste. Bedeuten? Rubine, selbstverständlich. Hey, weißt schon, Taschen ist voll. Ein größeren Rucksack hat er nicht. Kommst du da mit? Pass auf, wie man den gibt oder nicht. Oh Gott. Moment. Der Nervtöter. Der braucht ein Bömbchen. Hey man, heb dich noch. Bin der Mann der Bomben. Ja, wozu? Selbstmordattentäter. Was ist das? Damit hat er nicht gerechnet. So, ich sag dir, da drin krieg ich Wasser. Bum dus, i wasser kummen. Aha. Det is en Trick. So, jetzt müsst man widder do reinkimmen. Wobei, es geht. Herrgl sei Dank. Jetzt is drin. Ja, link werde ich mitnerv. Mehr Anstrengung. Raff du. Du, jetzt kämpf ich schon 1,5 Stunden mit dem Tempel, du. Was is los, Link? Das is immer schon das. Krieg ich die aa noch rum. So, meine Bömbchen, die sind wieder abgefüllt. Bumm, en Key brauch ich. Wahrscheinlich gibt der Kompass. Weiters. Da befreit das Wasser. Weiters. Hey, fix, du Luder. Hier, Schwimmer. Gleich mit. Das läuft, ja? Guck mal, läuft durch. Das is aber unten. Nicht, dass es eine Kiste gibt. Kiste mit Menschen. War nicht, oder? Pass auf, die Suppen läuft. Aha, Tetris. My friends, ich komm schon. Bombe woll sei, Jackie. Oh, Scheiße. Hab ich schun de Rubin. Ja, dicht, oder was? Ja gut, die Schnauz poliert. Alter, die brauch ich net. Da war net zu, oder? Weiter, wo bin ich hin, oder? Alter, wer mir genau vor die Schnauze gesprungen? Das sind die wichtigsten Kisten. Sind sie markiert. Wobei, wahrscheinlich brauch ich die. Auf 1F, oder? Da is der Key drin. Bumm, hinab mit mir. Hoppala. Der geht ja ganz runner. Lenkrad zusammen. So, wir gehen wieder unten. Auf dem schnellsten Wege. Ja, Scheiße. Komm, ich mein, wird nix. Da, man müsste. Oh, den Hagel, oder? Bajjlap, eins if. Aber hot mir widder ummegeben. Vorbei war's schon. Bajjlap, link. Zwischentanken. Ja, bin ich grad. Irgendwie durchgekommen. Oh, Mausi, haust du zu? Aber so. Ich glaab, zu kann ich net, oder? Bajjlap, Karten sucht. Ein Kistel. Ich glaab, des kann net sei. Okay. Los, gib rund. Des is aber link, möcht ich net fluten. Do nix. Bei drei gut. Hey, fix. Ja, bitte runter, bringt die Wurst zusammen. So, dann bin ich jetzt herum, oder? Hätt ich gesagt. Des is mit die Schädel do. Haben die eine Bedeutung? Aber jetzt bin ich mal beim Anfang, oder? Kann ich sehen. Bin noch do einer, oder? Ja, scheiße, ich bin rausgeschwommen. Denn ich müsste. Wo sind die? Ich glaab, do is besser. Oder nit? Ein Bum. Ein Bäumchen. Geht nicht doch. Ja, Mann. Nee, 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 Service. Hopp, hopp, Sport. Die Planz do her. Die blend do. Die nebeneinander. Okay, fix. Wer hat do Energie drin? Scheiße. Wobei, das gibt doch einmal. Das Kämmerlein, wo ist es? Bin so aufdringlich. Gut, du triffst nicht, gell? Du Sau. Lass die Kippis bewegen. Oh, wieder ein harter Kampf. Otto, was? Etwas Energie. Alter, eine Riesenkisten. Die, der macht doch hier, oder was? Alter, oh Gott, ein Bäumchen. Der Link braucht den Haken. Aber da komm ich von oben an, oder wie? Nicht dein Ernst? Oh, Scheiße. Tut mit alle Kräft. Okay, wo kunn ich hin? Das bringt uns nix. Wo is die do drüben schun? Alter, der Boss is uff B2, das weiß ich schun. Ich befind mich B1. Höchstwahrscheinlich muss ich do in der Mitte rein, oder? Badabum, wie kumm ich raus? Das is immer, wenn ich raus möcht. Kumm ich mit der Tante raus? Und die Frage, wo ich mich ubliefert. Da irgendwo rot, gut, schlag mal doch. Wollen wir planschen? Ja gut, die große Kiste in der Mitte. Da krieg ich den Master Key. Da wollt ich auch schon mal. Aber ja, mir fehlt noch ein Key. Oder hab ich einen? Ich glaub net, oder? Da sin mer, Bruder. Kumm ich ummi? Wenn ich ummi spring. Und der spawnt mich, pass auf. Nicht auf die andere Seite nochmal. Do geh ich wohl nicht. Geh mal aus, geht jetzt. Ja, pass auf, Leute, wenn wir drüben sind, muss ich noch den Key suchen. Ja, Mann, so weit war ich schon. Die Worte liegen schon da, ich muss. Aber ich muss noch den Key finden. Ich meine, geht gar nichts. Ja, besser wie zurück treffe. Sehr fix bin ich widder do. Hett die Kisten? Nee, oder? Aber do waren Diamanten drin. Aber so mol, wie kummst du do? Hängt do en Deal? Also, Baum, do geht nix schee. Alles verrammelt. Oben drüber gehen wir nicht. Mol genau schauen. Jetzt überseh ich was. Aber ich glaub, do is nix, oder? Naja, die Kio bin ich dabei, oder? Ja, das Master Key. You need the compass. Der Kompass. Hey, ich such irgendwo so e Basis. Gibt es en Eingang? Ah, nee, oder? Ah ja, do waren die Kisten. Ah, wer gibt grad Diamanten? Die keiner braucht. Alter, mir kummt noch rum. Alter, B1 sollt das Ding. Der Master Key. Pass uff, Burm. Ich glaab, mir müssen zurück, oder? Wegen dem Master Key. Bei der 12. Der Master Key war unten. Ja, mir müssen nur rein. Ich glaab, dass es dort weitergeht. Weil mir grad der Master Key fehlt, oder? Den annern Key gibt's ja gar nimmer. Alter, da fliegt alles umeinander. Du mit der Watschen um. Da hab ich gespeichert. Bei Stiebenbrech, oder? Oder muss ich nochmal durch? Aber ich glaab, dass ich da hinten richtig drin bin. Da hammer die Tür doch. War ich da drin? Ja, ich glaab, ich hab das Gefühl, dass mich das da in die Irre führt. Ja. Wer hat die Tür? Kommst du da hin? Ja gut, wenn ich da hinten schwimm, dann bin ich wieder unten. Was spricht der da? Bumm, das schaut gut aus. Aha, hier do. Du, sag mal. Der befindt sich doch genau beim Master Key, oder? So, du Pfeife. Ich hab dicht, oder was? Ja, ja, das ist ja die Watschen. Das is aber energietechnisch ein bissel bescheiden, oder? Mit den dummen Diamanten. Alter, eine Bombe. Ins Glück. Wenn ich Glück hab. Und, wie gehn wir da rein? Also, der Schalter. Dann nehmen wir den doch. Master Key, komm her. Komm, jetzt hab ich ihn. Alter, ein harter Kampf. Bei der aus dem Kimi. Und um den Eck. Gut. Pflanze wieder. Wenn die zusammenfressen. Guck mal, da ist wieder. Rambazamba, unter Wasser. Alter, wie bin ich rausgekommen? Ja, ich find die reingehen und mit dem Maus. Der fix, kein Reichtum. Etwas Energy brauch ich. Ja, bei mir steht der Boss halt da. So, geh mal, Ossi. Wir rennen zusammen, du. Beim Gedulden, wir sind gleich drüben. Aber nicht so. Ja, die sagt, der Key passt genau in der Mitte, oder? Im Hauptraum. Weil dann komm ich runter. Zum Obermacker. Ja, super. Aber hau genau. Ja, so gnädig war er nicht, der hat mich umgespawnt. Ja, seht ihr? Ein Held wie ich, der hat ein bissel schwer. Aber linke, Thomas. So, die Damen, das schaut gut aus. Auf dem Rückweg sind wir. Moment, Link, da oben immer. Big Boss, ich komm. Ich bin bereit. Ich hab die Faxen dicke. Ja, gut, aber. Also, voll bin ich. Die Fee brauch ich net. Dann hab ich doch. Pass auf, da ist doch finster. Oh Gott. Der Boss halt unter Wasser, oder was? Aber das geht so weit oben schon. 1000 Meilen unter dem Meer. Und wahrscheinlich mit den Tentakel, mit dem Greifhaken bekämpfen, oder? Ja, super. Der Urzeitfisch. Ich berg gleich mal. So, Klein. Moment, du. Das Auge ausreißen. Wie du brutal. Pass auf. Und schmeckt, oder was? Pass auf. Also, ich gleich mich grad nicht. Halt ein, bleib mal du. Oh, der wird ein Problem. Pass auf, warte schon gekriegt. Komm, bitte, komm. Er ruppelt. Der kuschelt. Bam. Hau zurück, Klein. So, was sagt er jetzt? Mag ich nimmer. Er, wo grad so gemütlich is. Oder er legt jetzt richtig los. Oh, Scheiße. Goldfisch. Im wahrsten Sinne des Wortes. Das hat mir längst besser getroffen. Ja, theoretisch nur mit der Fisch, oder? Und Leiden. Noch mehr Reichweite, gell? Also, Bub, das war gut. Die hat mir gefallen. Da möcht ich gleich mehr, oder? Möcht ich grad mal sehen. Oh, da bin ich wieder. Ah ja, die nehmen die Kamera. Fischi, Fischi, wo bist du? Brauch ich nimmer. Ich glaub, er is ein bissel sauer, oder? Und Fisch, der Song, Song. Ja, gut. Schädelweh hat er bestimmt. Ja gut, Leit, aufgelöst. In sämtliche Partikel. Und Flaschengeist, er geht einfach. Pass auf. Mein Container hab ich. Sieben Stück. Und sonst gibt's nix, oder? Dann gehn mer. Ja, weg von hier. So, jetzt hier.